Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш бизнесне мӗнпе пулӑшмалла? ПТУ вырӑнне малалла мӗн пулать? Пуҫламӑш тата вӑтам професси тытӑмне мӗнле ылмаштараҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи планеркӑра сӳтсе яврӗҫ. Малтанах канашлӑва пухӑннисем Хусанти авиааварире вилнисене асӑнса ура ҫине тӑрса самантлӑха шӑп тӑчӗҫ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту – пӗчӗк тата вӑтам бизнеса патшалӑх еплерех пулӑшать? Тӗрлӗ майпа. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Чӑвашра ӗҫ пуҫарса яракансене укҫан пулӑшмалли кӑна 20 ытла проект пур. Предпринимательсене грантсем параҫҫӗ, кредит проценчӗсене саплаштараҫҫӗ, инжиниринг центрӗсем туса хунӑ. Бизнес-инкубаторсем ҫине-ҫине хуҫаҫҫӗ. Ҫавнашкаллисем республикӑра 7 таранах. Вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова професси пӗлӗвӗ паракан пуҫламӑш вӗренӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ. Унччен Чӑвашра 11 ПТУ ӗҫленӗ пулсан, халӗ вара 5 кӑна юлнӑ. Вӗсене пурне те техникум колледжсемпе пӗрлештереҫҫӗ е пӗр-пӗр предприятин вӗренӳ учрежденийӗ те пулса тӑма пултараҫҫӗ. Экономика предприятисем кал-кал ӗҫҫисен ҫеҫ аталанма пултарать. Пӗтӗмӗшле илсен республика промышленноҫӗшӗн кӑҫалхи ҫул ҫӑмӑл мар. Экономика министерстви туса хатӗрленӗ прогнозсене тӳрре кӑларас тесен мӗн тумалла пулнӑ? Кун пирки ӗҫҫӗ ҫынсем тӳре-шарапа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Канашлу Чӑваш Енри суту-илӳпе промышленноҫ палатинче иртрӗ. Чӑваш Республикинчи суту-илӳпе промышленноҫ палатине влаҫ тата тӗрӗслев органӗсенче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ предприяти-организаци ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерес, предпринимательствӑна аталантарас тӗлӗшпе мӗн тумалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва пӗрре мар сӳтсе явнӑ пулин те ӑна татса пама ҫӑмӑл маррине палӑртрӗҫ канашлура. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен республика бюджечӗ мӗнле пуласси экономика аталанӑвӗнчен нумай килет. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин предприятисен инвестици проекчӗсене ҫитес ҫулсенче пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмаллине каларӗ. Ыйтусене татса пама май килнӗ таран пулӑшас пирки пӗлтерчӗ вӑл. Суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин хӑй вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр йышӑнусене влаҫ туххӑмрах тиркенӗ пирки асӑнчӗ. Халь вара ку енӗпе ырӑ улшӑнусем пур. Правительство предприятисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Тухса калаҫакансем хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем бизнесменсем умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине каларӗҫ. Сӑмах май, правительство нумаях пулмасть шывпа тивӗҫтерес тата ӑна пӑрӑхсенчен кӑларса ярас йӗркене улӑштарма йышӑннӑ. Вӑл ҫитес ҫул январӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗмелле. Бизнес тытӑмӗнче ӗҫлекенсем документа улшӑнусем кӗртме ыйтаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх предприятисене пысӑк тӑкак кӳрет. Ҫавӑнпа кун пирки халех йышӑну вӑя кӗриччен шутламалла, терӗҫ предприяти ертӳҫисем. Канашлура ҫӗкленӗ йывӑрлӑхсене правительство шайӗнче пӑхса тухӗҫ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев, Республика. Ҫул-йӗр туса чапа тухнӑ Дорис пӗрлешӳ 45 ҫул тултарчӗ. Хӑйсен уявне вӗсем оперӑпа балет театрӗнче ирттерчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра Дорис пӗрлешӳ Раҫҫейри чылай регионта ӗҫлет. Тӑван тӑрӑхра та нумай ҫул-йӗр хута янӑ вӑл. Кӑтартӑвӗсем ҫулсерен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансенчен чылайӑшӗ – ҫамрӑксем. Вӗсем тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлес тӗллевпе компани иртнӗ ҫул Чӑваш патшалӑх университечӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫапла майпа университетра вӗренекен студентсем пӗрлешӗве практикӑна ҫӳреме, унта курс е диплом ӗҫӗсем ҫырма пултараҫҫӗ. Чи пултаруллисен вара тӳрех ӗҫе вырнаҫма май пур. Михаил Игнатьев компани ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине каларӗ. Уява пухӑннӑ халӑха саламласа малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Ӗҫе пӗлсе тата тӗрӗс туса пыни сире яланах ӑнӑҫу кӳтӗр, терӗ вӑл. Чи маттуррисене наградӑсем парса чысларӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ача садӗнче вырӑн тупасси хальлӗхе татса парайман ыйту. Е вӑл ҫителӗксӗр, е ҫурчӗсем кивелнӗ. Атӑл леш енчи Сосновкӑра икӗ кивӗ ача сачӗ. Вӗсене иртнӗ ӗмӗрти 50-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ та унта халь юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Лару-тӑрупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Атӑл леш енчи виҫӗ пысӑк поселока икӗ ача-пӑча сачӗ. Мӗн пурӗ те кашнинче 35-шер шӑпӑрлан ҫеҫ. Ҫак ҫуртсене иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Час-часах юсанӑран кӑна вӗсем упранса юлнӑ. Халь ав садиксене тӗпрен ҫӗклеме вӑхӑт ҫитнӗ. 12-мӗш ача сачӗн ертӳҫи Галина Трофимова палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнсем ҫителӗксӗр, тӑвӑр унта. Ҫывӑрмалли, вылямалли аталану пӳлӗмӗсенче ачасем кӑмӑл туличчен саркаланаймаҫҫӗ. Хӑй мӗнӗсем ӗнтӗ, стенисем кирпичный та-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, уна-куна курӑнмасть, ну, а так курӑнать ӗнтӗ вӑл, конечно, уже этот, юхӑннӑ уже. Мӗншӗн тесен уже. Чӳречисене те ылмаштармалла тенӗ пек, ылмаштарма алӑкӗсем те, ну, кукӑрӑлса кайнӑ терӗмӗр темелле ӗнтӗ, стенисем те ҫурӑлкаласа пӗтнӗ. Хӗлле сивӗ мар. Хӗлле сивӗ мар. Ҫав енчен ку садикре питӗ ӑшӑ. Да. Пирӗн отопление, центральное отопление ӗнтӗ кунта. Хамӑр котельный, котельный мӗн тӑвать Сосновкӑран. Атӑл леш лару-тӑрупа Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Кунта ача сачӗсем пӗр-пӗринчен инҫех мар вырнаҫнӑ. 43-мӗшне нумаях пулмасть тӗпрен ҫӗнетнӗ стенасене те, чӳрече тӑррисене те. Тултан пӑхсан вӗр-ҫӗнӗ курӑнать. Апла пулин те депутат палӑртнӑ тӑрӑх шӑпӑрлансене кивелнӗ ҫуртсенче вӗрентме юрамасть, ҫӗннисем тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак объектсене ятарлӑ патшалӑх программине кӗртме тӑрӑшмалла терӗ вӑл. Паян Шупашкар районӗнчи прокуратура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн хута ячӗҫ. Ун ҫине Чӑваш Енӗн пӗрремӗш прокурорӗн Александр Лбовӑн асӑну хӑмине вырнаҫтарчӗҫ. Кукеҫ поселокӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар районӗн прокуратура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут уҫрӗҫ. Кунта вӑй хуракансемпе килекенсем валли хӑтлӑ пӳлӗмсем туса панӑ. Ҫӗнетиччен ҫак ҫурт кивӗччӗ вӑл. Ҫынсем иртсе кайсассӑн та шутлатчӗҫ. Неужели прокуратура ҫакӑн пек кивӗ ҫуртра ӗҫлет? Неужели ремонт та тӑваймасть тесен. Халӗ пирӗн унта ҫӗнӗ ограда, облицовка, шалта та пӗтӗмпех хитре, кабинетсем. Пӗтӗмпех вӑл ҫак ремонт хыҫҫӑн те. Ҫынсем те халь прокурорсем лайӑхрах ӗҫлемен те. Каждый хӑйӗн кабинет пур, компьютер пур. Ну, ӗҫлес пать. Ҫавӑн пекех юсаса ҫӗнетнӗ ҫурт ҫине чӑвашсен пӗрремӗш прокурорӗн Александр Лбовӑн асӑну хӑмине вырнаҫтарчӗҫ. Александр Лбов 1886 ҫулхи ноябрӗн 18-мӗшӗнче Шупашкар районӗн Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1906 ҫулта Шупашкарти хула училищинче пӗлӳ илет. Ун хыҫҫӑн Мускавра халӑх комиссариачӗ ҫумӗнчи аслӑ юридици курсӗнче вӗренет. 1908 ҫулта СССР тесе Александр Петровича Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. 1917 ҫулта ирӗке кӑларнӑ хыҫҫӑн Хыпар хаҫатра ӗҫлеме тытӑнать. Ун хыҫҫӑн Канаш хаҫатӑн тӗп редакторне лартаҫҫӗ. 1921 ҫултан пуҫласа 1928 ҫулччен Александр Лбов юстици халӑх комиссариачӗпе республика прокурорӗ пулса вӑй хурать. 1937 ҫулта Александр Петровича репрессилеҫҫӗ. 1956 ҫулта вӑл каялла Чӑваш Ене таврӑнать. Александр Лбовӑн пурнӑҫӗ темле йывӑр пулсан та ҫынлӑха ҫухатман вӑл. Ҫамрӑкпа ҫамрӑк пек, ватӑпа ватӑ пек пулнӑ тесе аса илеҫҫӗ тӑванӗсем. Лайӑх ҫын пулнӑ вӑл питӗ, ҫемҫе кӑмӑллӑ пулнӑ питӗ. Ну, ун пурнӑҫӗне калас-тӑк каласа пӗтерес ҫук ӗнтӗ, конечно. Тӑванӗсемпе те лайӑх калаҫнӑ. Ун хӗрӗсем те пин патра пулнӑ. Карчӑкки те пур пин патра. Хӗрӗ Эльвира ятлӑ пулнӑ, упӑшки ик ача тӑраҫҫӗ. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Александр Лбова хӑй вӑхӑтӗнче Ӗҫ те Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. Паянах ӑна асӑнса Кӳкеҫре наукӑпа практика конференци ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. 2016-мӗш, 2018-мӗш ҫулсенче хӑвӑрт утассипе тӗнче кубокӗ Шупашкарта иртмелле. Кун пирки Монакӑра иртнӗ ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн канашӗ йышӑннӑ. Ларура Шупашкар хулинче тӗнче кубокне ирттерме сӗнмешкӗн Раҫҫей Федерацийӗн ҫӑмӑл атлетика генсекретарӗ Михаил Бутов тухса калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех унта Чӑваш Республикин министрӗ Сергей Мельников та хутшӑннӑ. Канашлу ирттернӗ хыҫҫӑн ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗ Шупашкар хулине ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑннӑ. Икӗ ҫулта пӗрре иртекен ҫак ӑмӑртӑва умлӑ-хыҫлӑ пӗр хулара иртни хӑвӑрт утассипе тӗнче историйӗнче те кӗтменлӗх иккен. Ҫакӑ пирӗн республикӑна ӗненнине тата шаннине пӗлтерет. Аса илтеретпӗр, хӑвӑрт утассипе Еврокубокне 2003-мӗш ҫулта, тӗнче кубокне 2008-мӗш ҫулта ирттернӗччӗ. Раҫҫей кубокӗ вара ҫулсерен Чӑваш Енре иртет. Японире иртнӗ хӗрарӑмсен тӗнче марафонӗнче Чӑваш Ен спортсменки Альбина Майорова мала тухнӑ. Вӑл 42 километр та 195 метр чупу ҫулне 2 сехет те 23 минутра парӑнтарнӑ. Альбина Валерий Григорьев тренер патӗнче ӑсталӑха туптать. Элӗк район пики Афинӑра иртнӗ 28-мӗш Олимпиада вӑййисене те хутшӑннӑ. Вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пулма хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та хальхинче те Альбина Майорова старта тухсан малта пыракансене тӳрех хӑваласа ҫитме васкаман. Марафонӑн ҫурма ҫулне ҫитсен вара чӑваш пики пӗрремӗш вырӑншӑн ӑмӑртса вӑй-халне шеллемен. Ун хыҫҫӑн Япони спортсменки Азуса Ноджири чупса ҫитнӗ. Португали марафонки Джессика Агушту вара виҫҫӗмӗш. Паян Раҫҫейре Хӗл Мучи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна ачасем хӑйсем шутласа тупнӑ. Хӗллехи асамҫӑ 2000 ҫулта имӗш. Сӑнав тӑрӑх ҫак кун Аслӑ Устюг хулинче шартлама сивӗ ҫанталӑк пулать. Ҫавна май чӑн хӗл лармалла. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Артиллерипе ракета ҫарӗсен кунне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2006-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Унччен ӑна артиллери кунӗ пек кӑна уявланӑ. Артиллерие унӑн хӑватне кура вӑрҫӑ турри тенӗ ӗлӗкренпех. Паянхи куна та артиллерипе ракета ҫарӗсем Раҫҫейӗн мирлӗ пурнӑҫне шанчӑклӑ упраҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунне 1998-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Телевидени историйӗ вара 100 ҫул каяллах пуҫланнӑ. Пӗрремӗш кӑларӑмсем Америкӑпа Германире тухма тытӑннӑ. Ҫавӑнтанпа телекурав пирӗн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери Михайлов ячӗллӗ 23-мӗш опера фестивалӗ уҫӑлать. Ноябрӗн 22-мӗшӗнче куракансем умне премьера «Отелло» спектакль тухать. Фестиваль ноябрӗн 30-мӗшӗччен пырать. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ноябрӗн 16-мӗшӗнче 90 ҫул тултарчӗ. Юбилее вӑл чи малтанах ентешӗсемпе, ял-йышӗпе пӗрле уявларӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Верук аппа, Енӗш Нӑрвашсем СССР халӑх артисткине ҫакӑн пек чӗнме хӑнӑхнӑ. Хисеплеменрен мар ку. Артистка чылай ҫул каялла тӑван ялӗнчен тухса кайнӑ пулин те ял-йышран уйрӑлманран, ҫывӑх пулнӑран. Ҫак ҫуртра халӗ ял музейӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вара Иван Яковлев шкул уҫнӑ пулнӑ. Вера Кузьмина шӑпах кунта пӗлӳ пухнӑ. Музейра паллӑ ентешне саламлама артисткӑн тӑванӗсем, ачалӑхри тусӗсем пуҫтарӑннӑ. Ольга Меркурьевӑпа вӗсем пӗр касра ӳснӗ. Ачалӑхри туслӑх паян та, чылай ҫул иртнӗ хыҫҫӑн та татӑлман. Вера Кузьмина килсессӗн вара час-часах тӗл пулаттӑмӑр. Пӗр-пӗринпелен хамӑр пурнӑҫ ҫинчен каласа параттӑмӑр. Вӑл мӗнле мӗн туни ҫинчен вӗренсе мӗнле театрта ӗҫле пуҫлани ҫинчен. Эпӗ те кунта ялта ӗҫленӗ чухне яланах драмкружокра хутшӑннӑ. Вера Кузьмина питӗ пӗчӗкленсе калатчӗ. Сан та манпа пӗрле каймаллаччӗ театра. Ял ҫыннисем ун чухне пӗр-пӗр спектакль пуҫлансанах Верук сассине илтессишӗнех радиоприемниксем умне пуҫтарӑннӑ. Ун чухнех ҫамрӑк артисткӑпа ҫав тери мӑнаҫланнӑ вӗсем. Ҫакна музейра упранакан экспонатсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Вера Кузьминан пурнӑҫӗпе пултарулӑхне сӑнлакан сӑнӳкерчӗксем, хаҫатри статьясем, спектакльсемпе чылай ҫул каялла ӳкернӗ видеоматериалсем йӑлтах типтерлӗ упранаҫҫӗ кунта. Ҫуралнӑ ял, ҫӗр, ҫырма, ҫак шкул веҫ чунра хальтен нихҫан та манас ҫук. Вӑл мана пурӑнма пулӑшать. Юбилярпа пӗрле тӑвайне унӑн ӗҫтешӗсем те, Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче ӗҫлекенсем те килчӗҫ. Кунта гастрольпе пӗрре мар пулнӑ вӗсем. Эпир вара хамӑр тӑван артистсем, сирӗнпе пӗрле юнашар пӗрле ӗҫлекенсем, пурӑнакансем, эпир сире ыталама, чуп тума пултаратпӑр. Эпир пин хут та телейлӗ. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тенӗ ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять мана курсан йӑмра. Вера Кузьмина паян та театрта ӗҫлет, спектакльсенче вылять. Акӑ юбилей кунхине те артистсем тӑвайне Укҫа чул кастарать спектакль илсе килчӗҫ. Тӗп рольте Вера Кузьмина. Хальхинче те вӑл куракансене куҫҫуль тухиччен култарчӗ, чунтан тухакан сӑмахӗсемпе чӗререн хурлантарчӗ. Ҫак ҫичӗ ҫул хушшинче эсир ман пата пӗрре те пулсан килсе кайрӑр-и? Анне, мӗнле пурӑнатӑн? тесе ыйтрӑр-и? Тен, эсӗ чирлетӗн, эмел таврашӗ кирлӗ мар-и? Тӑхӑнмалли тумтирӳ пур-и тесе ыйтрӑр-и? Вера Кузьминана юбилейпе саламласа ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен телеграммӑсем килнӗ. Ентешсен сӑмахӗ вара уйрӑмах хаклӑ уншӑн. Эпӗ хам та халӑх театрӗнче вылятӑп та пирӗн театра, Тӑвайӗнчи халӑх театрне Вера Кузьминична килсе пирӗн пултарулӑха хак пама пултарчӗ. Вӑл ҫавӑ та пирӗншӗн питӗ паха. Эпир тӑвайсем Вера Кузьмина вылять ҫав спектакльте тесен пӗтӗм ӗҫе пӑрахса унталла кайма хатӗр. Мӗншӗн тесен вӑл чӑваш. Чӑваш Республики, чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хаклӑ пулсан, тӑвайсемшӗн татах та хаклӑрах ӗнтӗ вӑл. Тӑвайсем артиста ҫирӗп сывлӑх тата ҫӗнӗрен ҫӗнӗ рольсем сунчӗҫ. Иксӗлми таланчӗшӗн вара чылай вӑхӑт алӑ ҫупса тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывлашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.